Рилълъа дунгун цадахъ Гъуни магӀарде. Рилълъа, вацал, дунгун Гъуни магӀарде, гъалбацӀи къоргъурал къадал рихьизе, 25 сонил сапар лъугӀараб сангаралде рахун ракӀал чучизе. Рагъулаб гьалмагълъи хиянатлъидал халкъалъ рехун тарав имам вахараб, ахираб мугъ чӀвараб магӀарде унеб меседихъ бичараб сухъмахъ бихьизе. Сверун ккун гавураз гуккарав имам, гориниве ккараб галан бихьизе, гиназ жиндир рагӀуе хиянатлъараб хилипа махил рохь бихьун чучизе. Боржаздехун руссун бутӀрулги къулун, бутӀа щвайгилан щуризе дугӀа, Шамилил ахираб тах-шагьаралда тарихиял лъалкӀахъ лъалхъи гьабизе. 30 сонилаб рагъ-лъугӀиналъул лъугьа-бахъин ккараб колоде щвезе, Кавказ сардарасул сихӀру бергьараб сверухъ сихӀ къотӀарал сиял рихьизе. Бухьинин цо сапар тӀаса Гъунибе, тӀабигӀияб хъала хъиргъуялъ тараб, хъинсазухъ ралагьун пашманго ругел парсазул сахӀихӀаб хабар рагӀине. ЧӀухӀи къурбан гьабун къадруяв имам къватӀиве вахъараб хъала бихьизе, хъахӀаб чалма-чухъа рекъарав къирал ракълил разилъараб росулъе щвезе. Рохьил талаялда тарихалъулаб лъугьа-бахъиналъул лахӀзат бергьараб имам генералгун гара-чӀварараб ганчӀихъ эхетун чӀун угьизе хӀухьел. Амир тушбабигун чӀухӀун кӀалъараб, ЧӀикӀаса бахӀарчи хӀадурун чӀараб, хӀурмат цӀунун имам асир гьавураб ахир рагъуй лъураб рацӀцӀалъиялде. Мунафикъзабазул кумекалдалъун капурзабаз амир кверде восараб, Кавказ мутӀигӀлъарав мугӀрул цӀумалъул муруват бергьараб байдан бихьизе, сиртас сверун ккураб расалъиялде. РещтӀинин гӀодоре гӀедегӀичӀогон, гӀандалазул мугӀруз магӀу тӀолаго, имам тӀовитӀараб тӀалъиялдасан. Рилълъа дунгун цадахъ Гъуни магӀарде, гъалбацӀ асирлъараб сангар бихьизе, сиртал тӀаде къулун къваридго бугеб къисмат тарихияб тах-шагьаралде. Рахинин борхатаб Гъуни магӀарде, гъазизабазухъе зиярат гьабун, занал чӀварал хобал гьечӀонаниги, хваразул рухӀазда рихьилин хьулгун. Октябрь, 2020-абилеб сон. Саид Ордашев.